Herkese selamlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Gene yüksek potansiyelli bir hisseyle karşınızda olacağız. Tabi her zaman ne diyoruz? Yüksek potansiyelli hisse senedi video serimize devam ediyoruz. Ve her zaman da tekrar dediğimiz gibi yatırım tavsiyesi olmadan, al sat tut tavsiyesi olmadan sadece teknik analiz ışığında, teknik analizin bize sağladığı öngörülerle ve tecrübelerimizle paylaşıyoruz bu videoları. Onun için al sat tut tavsiyesi içermez bu videoların hiçbir tanesi. İlla alacağım diyorsanız da araştırmanızı yaparsınız teknik ve temel olarak. Eğer sizin için uygunsa, yatırımınıza uygunsa, stratejinize uygunsa o zaman isterseniz alırsınız. Tabii ki alıp almamanız benim sorumluluğumda değil. Ben sadece burada analiz yapıyorum ki videolarımızı izleyenler, daha önceki videolarımızı izleyenler zaten yaptığımız analizlerin ne kadar yerinde olduğunu, ne çok işe yaradığını zaten biliyorlar. Daha önce yaptığımız analizlerden birkaç tanesini kısa kısa sizinle paylaşacağız zaten. Neredeyken analizini yapmıştık ve biz analizini yaptıktan sonra ne kadar arttı? Kısa kısa video olarak videoların içine sizin için yerleştiriyoruz. Onları da zaten izlersiniz. Ve teyit etmek isterseniz de son 3 ay içinde yaptığımız analizleri izlersiniz. Oradan teyit edebilirsiniz. Örneğin EUKYO'da 5 TL civarındayken analizini yaptık ve daha sonra şurada 17-18 TL civarlarına kadar giderek 2,5x yani 2,5 kat arttı ve bu 3 ay içinde oldu. Gene marka hissesinin analizini yaptığımız zaman 13,49 seviyesindeydi. Daha sonra 49 TL'ye kadar yükselip %230 kadar yükseliş oldu. Yani 2,5 kat kadar arttı. Ve biz bu hissenin analizini bir ay önce yapmıştık. Bir ayda 2,5 kat arttı ve daha da yolumuz var. Uzun vadeli olarak zaten analizini o videoda sizinle paylaşmıştık. Bir ay önceki videolarımıza bakarsanız oradaki videoda marka hissesini videolarda daha doğrusu görebilirsiniz. Gene bir ay önce analizini yaptığımız Pikent hissesi var. O da 138 TL'deydi. Daha sonra biz analizini yaptıktan sonra hiç düşmedi ve %123'lük yükselişle 300 TL'ye kadar yükseldi. Gene Samat'ta da böyle bir çanak kulp formasyonumuz var demiştik ve analizini yaptığımızda 17,76 TL seviyesindeydi. Yanılmıyorsam 2 ay önce analizini yapmıştık. Gördüğünüz gibi şu an 69 TL'de ve 17 gündür tavan tavan gidiyor. Tabi bundan sonra almak kesinlikle riskli, onu da söyleyeyim size. Bunlar gibi daha birçok hissemiz var. Videosunu çektiğim ve yükseliş göstermiş ve daha paylaşmadığımızda aynı şekilde birçok hissemiz var. Biz daha çok yüksek potansiyeli olanları sizinle paylaşmaya çalışıyoruz. Dediğim gibi yatırım tavsiyesi değildir. Alıp almamak tamamen size kalmış. Kendi stratejiniz varsa ona göre hareket edersiniz ama elinizde varsa bir strateji oluşturup ona göre hareket edebilirsiniz. Marka hissesinde de böyle bir beklentimiz var. Gördüğünüz gibi burada hedeflerimiz var. Tabii çok uzun vadeli olarak bu hedefleri veriyoruz ve buralarında geleceğini şahsen düşünüyorum. Videoları izliyorsunuz ama çoğunuz videoları abone olmadan izliyorsunuz. Sizden ricam 2-3 saniyenizi ayırıp abone olun. Siz abone olurken de ben de hemen analizime başlayayım. Evet, bugünkü hissemiz Dirit yani Diriliş Tekstil. Daha önce birçok defa analizini yaptık fakat daha yükselişini yapmadı. Nedenine gelince de teknik olarak daha verdiğimiz hedefler gelmedi. Verdiğimiz şart koyduğumuz seviyeler ve teknik veriler daha oluşmadı. Oluştuktan sonra zaten yükselişler hızlanıyor. Video içinde vereceğimiz örneklerde de göreceğiniz gibi. Daha doğrusu formasyon tamamlandı, sinyal geldi. Yükseliş olabilir diye zaten söylüyoruz. Onun için verdiğimiz seviyeler çok önemli. Koyduğumuz şartlar çok önemli. Bu koyduğumuz şartları siz de takip edin. Verdiğimiz seviyeleri lütfen aklınızda tutun veya takip edin. Şimdi Diriliş Tekstil'de birçok analiz yaptık ve henüz ciddi bir yükseliş göremedik. Zaten daha önceki analizlerimizde söylemiştik. Verdiğimiz formasyon hedefleri geldikten sonra zaten yükseliş başlar. O seviyeyi de sizinle zaten paylaşacağız. Daha sonra potansiyeli ne kadar, yüksek potansiyel dediğimiz yükseliş potansiyeli ne kadar onu sizinle paylaşacağız. Şimdi grafiğimizi açtık. Şunu da söyleyeyim. Bu aylık bir grafik. Aylık grafik dediğimiz olay şu mumlardan her bir tanesi bir ayda oluşmuş demek ve dolayısıyla uzun vadeli bir grafik ve uzun vadeli bir analiz demek. Ayrıca bu grafik logaritmik bir grafik. Her videomuzda söylüyoruz. Diğer videolardan bakabilirsiniz. Logaritmik grafik ne demek onu sizinle paylaşıyoruz. Logaritmik grafiği siz de açarsanız ve aylık grafiği açarsanız bu şekilde bir yapı çıkacak karşınıza.
Peki burada ne var onu sizinle paylaşalım. Teknik olarak daha doğrusu ne var hemen şöyle sizin için çizip paylaşalım. Hem eğitim olsun hem de bilmeyenler öğrensin diye paylaşıyoruz. Şimdi burada bir çanak kulp formasyonumuz var uzun vadeli. Onu sizinle paylaşacağız, çizeceğiz. Önemli bir destek seviyemiz vardı. 2.60 seviyesi. Orası bakın kırıldıktan sonra birçok defa denemiş. Kırıldıktan sonra gelmiş bir pullback yapmış. Pullback dediğimiz olay da onay alma dediğimiz olay şurada gördüğünüz hareket. Tabii biz bu verileri nereden alıyoruz? Yani bu bilgileri nereden alıyoruz? Yani yüksek potansiyelleri, verdiğimiz hedefleri nereden buluyoruz? Tabii ki teknik analizle yapıyoruz biz bunları. Teknik analiz olmazsa bir hissenin nereye gideceğini, nereden düşeceğini, nereye kadar düşebileceğini, yükseldiği zaman ne kadarlık bir yükseliş potansiyeli olduğunu, düştüğü zaman, düşeceği zaman nerelere kadar düşebileceğini bilemeyiz. Onun için teknik analizi kullanıyoruz. Sıfırdan zirveye kadar teknik analiz kursumuz var. Öğrenmek isteyenler olursa bu videonun açıklama bölümünde kursun linki mevcut. Oraya linki koyuyoruz. Siz o linki tıkladığınız zaman karşınıza böyle bir ekran çıkacak. Bu ekranda gördüğünüz gibi bütün bilgiler mevcut. Sıfırdan zirveye kadar yatırım ve teknik analiz eğitimi. Siz bu kursu aldığınız zaman yatırım yapmayı öğreniyorsunuz. Portföy oluşturmayı öğreniyorsunuz. Hangi hisselerin alınıp alınmaması gerektiğini veya altcoin, dolar nereden alıp nereden satılması gerektiğini hepsini öğreniyorsunuz. Dolayısıyla bu işlerde profesyonel oluyorsunuz. Onun için benden veya başkasından mutlaka teknik analiz öğrenmenizi her zaman size tavsiye ediyorum. Bizden almak isterseniz de dediğim gibi videonun açıklama bölümüne kursun linkini koyacağım. Oradan tıklarsanız karşınıza böyle bir ekran çıkacak. Ekranda gördüğünüz gibi bütün bilgiler mevcut. 103 tane şu an öğrencimiz var ve 1300 TL'den 500 TL'ye indirdik. Satın almak isteyenler bilgisayar üzerinden almak üzere satın alabilirler. Bilgisayar üzerinden satın aldığınız zaman vergi daha az oluyor. Onun için oradan almanız benim için daha iyi. Siz gene aynı şekilde ücret neyse onu ödüyorsunuz. Burada teknik analizin ne kadar güzel çalıştığını görüyorsunuz. Ne dedik? Burada bir pullback var. Bakın daha önce bu direnci kaç defa denemiş? 1, 2, şurada üçüncüsünde denemiş, kırmış. Daha sonra gelmiş. Şu en sağdaki yuvarlak pembe içine baktığınız zaman oraya gelip bir teyit almış. Yani daha önceki direnci destek olarak almış ve yükselişine devam etmiş. Neyse oralarla çok işimiz yok. Asıl işimiz nereyle ona bakalım şimdi. Ne dedik? Burada Dirit'te uzun vadeli bir çanak kulp formasyonumuz var. Nedir peki hemen sizin için çizelim. Şuradan çanak aracımızı alalım. Şöyle eski zirvesi. Şöyle zirveleri birleştiriyoruz. Şurası gördüğünüz bizim çanak formasyonumuz. Daha sonra ne dedik? Bizim bir kulp formasyonumuz var. Oluşan bir çanak formasyonumuz var ama yandaki kulp daha net olarak oluşmamış. Onun oluşması için de şöyle hemen çizim aracımızı alalım. Şuradan şöyle tepeleri birleştirdiğimiz zaman ortalama 12 TL civarları bu çanağa kulp formasyonun tamamlanacağı yer. Oraya geldiğinde gördüğünüz çanak kulp formasyonu tamamen tamamlanmış olacak. Zaten az kalmış 9 TL'de şu an hisse. Tabi uzun zamandır bu civarlarda yani 7 ile 9 TL bandında gidip geliyor. Tamamlanması için şuraya yani şöyle hemen çizimimize atalım. Ortalama 12-60 TL civarlarına gelmesi lazım ki bu çanak kulp formasyonu netleşti, oluştu diyebilelim. Onun için oraya gelmesi lazım. Daha sonraki şartımız nedir? 12.59 TL civarları üstünde kalıcı olması lazım. Bu uzun vadeli bir grafik olduğu için en az bir ay 2 ay buranın üstünde kalması lazım ki verdiğimiz hedeflere gitsin. Verdiğimiz hedefler daha önce verdiğimiz hedefler neresi daha doğrusu onu sizinle paylaşalım. Bizim ilk hedefimiz çanak kulp formasyon tamamlama hedefi. Şöyle hemen çanak formasyon zirvesinden dibine kadar alıyoruz ve kulpun kırılma seviyesine koyuyoruz. Burası da bizim şöyle hemen çizelim. Ortalama 300 TL seviyeleri bizim için çanak kulp formasyonun birinci hedefi, tamamlama hedefi olarak karşımıza çıkıyor. Şurayı da hemen kilitleyelim. Buraları kilitleyelim. Kalacak çünkü böyle. Daha sonra hatta burayı açalım. Şöyle hemen burayı klanlayalım. Ne diyoruz? Hep uzun vadeli çanak kulp formasyonları ve uzun vadeli tobo formasyonları özellikle kendisini 2'ye, 3'e hatta 5'e kadar katlayabiliyor. Fakat biz her zaman ne diyoruz? Tabii ki o kadar abartmaya gerek yok. Biz sadece 2'ye katlama ihtimalini sizinle paylaşacağız. O da gördüğünüz gibi şöyle hemen getirelim. Şurası da bizim uzun vadeli ikinci hedefimiz. Peki bu hedefler hangi durumda geçerli olacak? Bu arada şöyle bakalım geçmişine.
Zaten şurada geçmişe baktığımız zaman bakın 1 TL civarlarından aldığımız zaman %2000'lik bir yükseliş yapmış. Bu kaç ay içinde olmuş onu sizinle hemen paylaşalım. Bu aylık bir grafik olduğu için hep beraber sayalım. Şuradan başlıyoruz. Şurası bizim birinci ayımız. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ayda. 11 ayda %2000'lik yani 20x'lik bir yükseliş yapmış hisse senedi. Aranızda daha önce uzun vadeli yatırım yapmayan arkadaşların çoğunlukta olduğunu ben bildiğim için bazı yaptığınız eleştirilere göz yumuyorum. Neden? Çünkü uzun vadeli yatırım yapmamışsınız daha önce. Daha önce uzun vadeli yatırımın önemini öğrenmemişsiniz, bilmiyorsunuz. Onun için verdiğim birçok hedefe inanmıyorsunuz. Bu doğaldır. Size de zaten burada gösterdim. 12 ayda %2000'lik bir yükseliş olmuş bu hissede ve bunun gibi birçok örnek var. Hepsini tabii ki size gösteremem ama birçok örnek videolarımızda mevcut. 3000, 5000, 10.000 bu şekilde yükselişler olmuş hisse senetlerinde. Onun için eleştiri yapmadan önce bir sorgulayın, bir araştırın. Eğer böyle bir şey yoksa eleştirinizi gene saygı çerçevesi içinde yapabilirsiniz. Evet, ne dedik? Şu an 9.10 TL seviyesinde Diriliş Tekstil hissesi. Bu formasyonun tamamlanması için 12.59 TL seviyesine gelmesi lazım ki diyelim Çanakkale formasyonu tamamlandı. Fakat yükseliş için bu 12.59 TL seviyesinin üstüne kapanışlar olması lazım ve kapanışları görmemiz lazım. 12.59 TL üstüne atıp kalıcı olursa bundan sonraki hedeflerimiz neresi onu sizinle paylaşalım. İlk hedefimiz 304 TL olacak. Tabi uzun vadeli grafik bu. Uzun vadeli bir hedef bu. Uzun vade dediğimiz olayda en az bir yıl olmak şartıyla gördüğünüz gibi bir yıl beklendiği zaman %2000'lik bir yükseliş olmuş bu hissede. Onun için olağanüstü abartılı bir durum yok. Siz sadece daha önce yapmadığınız için bilmiyorsunuz. Bu arada kanalımızın katıl butonu açıldı. Kanalımıza abone olup daha doğrusu üye olup bize desteklerinizi verebilirsiniz yaptığımız analizlere karşı. Ayrıca birçok ayrıcalıktan yararlanmak istiyorsanız da gene kanalımıza abone olun, üye olun. Birçok konuda faydalanacaksınız. İleride size özel eğitim videoları paylaşacağız, analiz videoları paylaşacağız. Canlı yayında sorularınıza cevap vereceğiz. Hatta sosyal medyada ileride tabii ki üyelik seviyenize göre bana ulaşıp canlı bir şekilde sosyal medyada bağlantı kurup iletişime geçip detaylı destek alabileceksiniz. Katıl butonuna tıkladığınız zaman gördüğünüz gibi ay rozetleri var burada. İşte en düşüğü ilk ayınki mavi, daha sonra mora kadar 48 aylık rozete kadar gidiyor. Ve burada yazılan birçok ayrıcalıktan yararlanıyorsunuz. Katıl butonu ile ilgili videoyu da sağ üst köşeye koyacağım videonun sonunda, oradan izleyebilirsiniz. Şimdi bir de temel durumuna bakalım isterseniz. Temel veri bize ne anlatıyor? Temel veriler bize ne anlatıyor? Kısaca ona da bir değinelim. Daha sonra potansiyeli size söyleyip videomuzu bitireceğiz. Dirit hissesinin sayfasındayız. Bakalım ne tür veriler var ve bu veriler bize ne anlatıyor. Şimdi önemli olan ne dedik, daha önce de söyledik. Önemli olan FK durumuna bakıyoruz. Piyasa değerine bakıyoruz. Piyasa değeri bölü defter değerine bakıyoruz. Adetine, hacmine vesaire kar mı ediyor, zarar mı ediyor onlara değiniyoruz. Şimdi FK'sına baktığımız zaman 3,50'de, piyasa değeri bölü defter değeri de 1.93. Bana göre FK ve piyasa değeri gayet normal, çok yüksek değil. 96 milyon TL'lik bir piyasa değeri var. Dolar bazlı baktığımızda 3.3 milyon dolar. Adetine baktığımız zaman 93 bin adeti var. Hacimde 843 milyon TL olarak karşımıza çıkıyor. Fiili dolaşımdaki hisse oranı da %93. Bu biraz kötü. En son dönem net kar zarar durumu ise 92 milyon TL zarar açıklamış. Son 4 çeyrekte yani 1 yılda yaptığı kar ve zararını toplayıp çıkardığımız zaman da bu yıl toplamda 27 milyon TL kar açıklamış. Sermayesine baktığımızda da 10 milyon 600 bin TL olarak karşımıza çıkmakta. Tabi siz bu temel verilere ne kadar değer veriyorsunuz, ne kadar inanıyorsunuz bilmiyorum ama ben şahsen temel verilerini çok da önemsemeyen biriyim. Daha doğrusu bu açıklanan verilerin çok da doğru olduğunu düşünmüyorum. Onun için çok da önemsemiyorum ve daha çok teknik analize, yani teknik durumuna bakıyorum. Ona göre hareket ediyorum. Teknik durumuna geldiğimizde de ne dedik? 12.60 TL üstüne atarsa Çanakkale formasyonu tamamlanmış olacak. 12.59 TL üstüne attığı zaman ve kalıcı olduğu zaman bizim ilk hedefimiz uzun vadeli. Tabii kısa vadeli birçok hedef var ama uzun vadeli hedefimiz 304 TL. Daha sonra
8000 TL olarak karşımıza çıkıyor. Peki ne kadarlık bir yükseliş potansiyeli var? Onu sizinle paylaşalım. Şu an 9 TL civarlarında. Ölçüm aracımızı getiriyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi yükselttiğimizde bu çanak kulp formasyonunu ikiye katlarsa şöyle gördüğünüz gibi ortalama %70 binlik bir yükseliş potansiyeli var. Bu da 700x yapar, yani 700 kat yapar. Buraya kadar ne kadar zamanda gelir, kaç yılda gelir kimse bilemez. Onun için teknik hedefimiz bu. Dediğimiz gibi yatırım tavsiyesi yok, al sat tut tavsiyesi yok. Siz bu şirket hakkında ne biliyorsunuz, ne düşünüyorsunuz? Onu da lütfen yorum bölümüne yazın. Ve elinizde hisseler, altcoin'ler vesaire varsa lütfen yorum bölümüne hepsini yazın. Analizini yapıp sizinle paylaşıyoruz. Aynı şekilde hisselerinizi de videonun yorum bölümüne yazarsanız analizini yapıp sizinle paylaşıyoruz. Düşüncelerinizi bekliyoruz. Bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.